سلام علیکم، حالتون چطوره؟ رسیدیم به نیمه کلاس یا دوره 30 روزه مکالمه B1. دمتون گرم، شماها خیلی کمیابید تا نیمه اومدید. دمتون گرم، امیدوارم زود رسیده باشید. امروز درباره چی صحبت میکنیم؟ لمود. درباره مود صحبت میکنیم، چیزایی که مود میشه لتاندان صحبت میکنیم. قبلش کلاس گروهی و خصوصی به نزدیکتر برو فرانسه گرام دورهای آفلاین ببین و اگه دوست داشتی میتونی حمایت بکنی. و طبق معمول با چی شروع میشه؟ سلام مارک، اسکو تو t'intéresses à la mode؟ سلام مارک، آیا تو به مد علاقمندی؟ حرف اضافه s'intéresser رو یاد بگیریم. فعل s'intéresser حرف اضافهش Salut Marie, oui, j'aime bien suivre les tendances. Tendance همون موده تقریبا. Et voir ce qui est à la mode. من دوست دارم چیزایی که مد میشه تاندانس. دوست دارم چیزایی که مد میشه رو یا ترند رو، میتونیم ترند بگیم برای تاندانس، دنبال کنم و ببینم چی مد شده. Et quel est ton style vestimentaire préféré؟ یعنی استیل، شیوه لباس پوشیدن مورد علاقت چه؟ وستیمانتر صفت برای وتمان. استیل وستیمانتر یعنی شیوه لباس پوشیدن. Mon style vestimentaire préféré est décontracté. Décontracté یعنی casual، یعنی راحت، mais élégant ولی chic. J'aime les vêtements qui sont confortables mais qui ont quand même une certaine classe. من دوست دارم لباسایی که راحتن ولی با این وجود یه شیکی هم دارن، کلاس هم دارن، با کلاس هم هستن. C'est intéressant. Et est-ce que tu penses que la mode est importante؟ و آیا تو فکر میکنی که مد مهمه؟ چقدر این ازم سوال میپرسن بچه هم. Je pense que la mode peut être importante pour certaines personnes. Mais personnellement, je ne crois pas que ça doit être la priorité absolue. میگه من فکر میکنم که مد میتونه مهم باشه برای بعضی از افراد و برای بعضی خیلی مهم، برای بعضی کمتر. ولی شخصا mais personnellement je ne crois pas que، فکر نمی کنم که ça doit être، که باید باشه la priorité absolue، یعنی اولویت قطعی باشه، یعنی تنها اولویت آدم باشه. la façon dont، هزار بار بچه گفتیم شیوهی که، la façon dont on s'habille ne définit pas qui est en tant que personne. شیوهی که ما لباس می پوشیم تعریف نمی‌کنه که ما کی هستیم به عنوان یه آدم. البته به نظرم یه وقتایی تعریف میکنه. شیوه لباس پوشیدن شما کاراکتر تو بعضی وقتا نشون میده، بعضی وقتا نشون نمیده. شما چی فکر میکنید؟ این که میگه تو تفه دکار، کاملا موافقم. Et qu'en est-il des tendances du passé؟ Est-ce que tu penses qu'elles reviennent؟ آیا فکر میکنید که برمیگردن؟ نظر چیه؟ What about مدهای یا ترندهای قدیم تو گذشته؟ فکر میکنی که برمیگردن؟ Oui, je pense que certaines tendances du passé reviennent à la mode de temps en temps. فکر میکنم بعضی از این ترندهای قبلی گهگاه برمیگردن. Par exemple, on peut voir des vêtements qui étaient populaires dans les années 90 qui reviennent maintenant. میتونیم ببینیم لباسایی که محبوب بودن توی دهه 90 ولی الان دوباره برگشتن. Et comment tu penses que la mode influence la société؟ و تو فکر میکنی چطور مد جامعه رو تحت تاثیر قرار میده؟ influencer la société direct هم هست. La mode peut être un moyen d'expression de soi. به جمله بسیار زیبا داریم اینجا. میگه که مد میتونه وسیله‌ای باشه برای ابراز خود. سوا رو بچه‌ها بهش دقت کنید. یه سری میخوام میگن من اعتماد به نفس دارم، میگن ژ مثلا de la confiance en soi. سوا وقتی که اون فرد مشخص نباشه دارین درباره کی صحبت میکنیم. اگه من بودم بعد به جای اون سوا بگم موا. اینجا اکسپرسیون دو سوا یعنی مثلا ابراز خود، ابراز وجود خود. حالا اینجا خوده معلوم نیست که اگه من برای خودم میگم اکسپرسیون دو موا. مثلا من برای خودم میتونم بگم لمود اتن موین دکسپرسیون دو موا. من یه شیوهیه که من ابراز وجود بکنم. اینجوری موا میگم. سوال پس یادتون باشه. Mais elle peut aussi avoir un impact
sur l'industrie de la mode elle-même. ولی همچنین میتونه یه تاثیر داشته باشه avoir un impact sur بازم خیلی داشتیم روی صنعت مد خود صنعت مد. Il est important que بچه il faut que il est important que il est obligatoire que هر چیزی که اجبار داره میگه و فاعل جداگانه داره با سوبژانتیفه. Il est important que l'industrie soit consciente des effets que cela peut avoir sur l'environnement et les personnes qui travaillent dans l'industrie. میگه مهمه که صنعت آگاه باشه être conscient de آگاه بودن از چیزی از تأثیرات که میتونه داشته باشه روی محیط زیست و اشخاصی که توی این صنعت کار میکنن. اونجا سوا بچه سوبژانتیف فعل être صرف فعلش از je sois tu sois il soit nous soyons vous soyez il soit. این لایک رو بزنید تا من دیالوگ رو یه بار بخونم و شما به سوالا پاسخ بدید. Salut Marc, est-ce que tu t'intéresses à la mode? Salut Marie, oui, j'aime bien suivre les tendances et voir ce qui est à la mode. Et quel est ton style vestimentaire préféré? Mon style vestimentaire préféré est décontracté mais élégant. J'aime les vêtements qui sont confortables mais qui ont quand même une certaine classe. C'est intéressant. Et est-ce que tu penses que la mode est importante? Je pense que la mode peut être importante pour certaines personnes, mais personnellement, je ne crois pas que ça doit être la priorité absolue. La façon dont on s'habille ne définit pas qui on est en tant que personne. Tout à fait d'accord. Et qu'en est-il des tendances du passé? Est-ce que tu penses qu'elles reviennent? Oui, je pense que certaines tendances du passé reviennent à la mode de temps en temps. Par exemple, on peut voir des vêtements qui étaient populaires dans les années 90 qui reviennent maintenant. Et comment tu penses que la mode influence la société? La mode peut être un moyen d'expression de soi, mais elle peut aussi avoir un impact sur l'industrie de la mode elle-même. Il est important que l'industrie soit consciente des effets que cela peut avoir sur l'environnement et les personnes qui travaillent dans l'industrie. Question numéro 1. Quel est le style vestimentaire préféré de Marc? شیوه مورد علاقه لباس پوشیدن مارک چیه؟ Quelle est l'opinion de Marc sur l'importance de la mode? نظر مارک راجع به اهمیت مد چیه؟ Comment la mode peut-elle avoir un impact sur l'environnement et les personnes qui travaillent dans l'industrie? چطور مد میتونه تاثیر بذاره روی محیط زیست و افرادی که توی این صنعت کار میکنن؟ روز 16 میخوایم درباره مشاغل صحبت بکنیم. پس شما رو روز 16 دوست دارم که ببینم و میبینم.